Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, para penghobi ayam vector. Ayam sampean udah pada dijemur belum? Di musim corona ini mas, harus terkena panas untuk menolak corona. Jadi nanti kalau ayam sampean belum dijemur, terkena corona nanti mas. Oke mas, di video kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi ayam jago ngorok mas. Apa ada ayam jenengan ataupun ayam sampean yang ngorok? Kalau memang ada, coba ikuti cara saya ini mas. Saya mengatasi ayam ngorok dengan obat tradisional. Enggak pakai obat pabrikan mas, obat tradisional saja, bumbu dapur. Kita sediakan bawang putih mas. Bawang putih cukup 1 siung saja ataupun 1 biji. Nah, kita kupas terlebih dahulu, dan setelah kita kupas, kita tokok-tokok mas supaya agak hancur dikit, biar nggak terlalu biar nggak terlalu besar mas, nanti biar mudah ditelan caranya mas. Tapi kalau ayam saya ini memang suka mas makan bawang putih, jadi nggak perlu dilolohkan, cukup kita berikan seperti ini mau dimakan mas. Loh, mau toh? Ayam saya ini entah mas apa yang nggak dimakan, makan semua. Tinggal dikit seperti itu ya mas ya, untuk mengatasi ayam jago yang sedang mengalami ngorok. Nah, untuk versi saya seperti itu. Saya nggak pernah mas ayam saya itu ngorok saya belikan obat di warung-warung, itu nggak pernah mas. Ada juga yang pabrikan itu jenis tetrakol, itu sebenarnya juga bisa mas, tapi kalau saya lebih menggunakan bawang putih untuk mengobati ayam ngorok. Untuk cara pengobatannya, untuk melakukan pengobatan kita harus paham suasana ya mas. Kalau suasananya terlalu panas, jangan dikasih bawang putih mas. Kita harus tengok cuaca. Kalau cuacanya lumayan dingin, kita pakai bawang putih, karena bawang putih itu efeknya panas ya mas, efeknya panas. Kalau kita berikan di cuaca yang panas, itu efeknya ayam malah nggak jadi sembuh mas, malah tambah ngorok. Jadi kalau untuk versi saya, untuk cara pengobatan ayam ngorok dengan menggunakan bawang putih, itu di cuaca yang lumayan adem ataupun sejuk. Dan cara pengobatannya kita berikan 2 hari sekali mas, jangan tiap hari. 2 hari sekali kita lakukan pengobatan ayam ngorok dengan menggunakan bawang putih. Jadi kalau untuk sampean yang suka ataupun cocok video ini dengan sampean, silahkan ditiru. Jika tidak cocok ya juga nggak apa-apa, karena setiap penghobi ayam jago itu mempunyai cara dengan
sendiri-sendiri dengan cara sendiri-sendiri ya mas. Jadi wajar misalkan setiap botoh itu mempunyai trik tersendiri. Tapi kalau untuk versi saya ya dengan cara pakai bawang putih 2 hari sekali. Yang sudah saya lakukan terbukti sembuh mas. Jadi saya nggak pernah pakai obat yang neko-neko untuk masalah ayam ngorok. Dan jangan lupa mas, like, komen, subscribe-nya supaya sampean tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke mas, sekian video dari saya untuk penjelasan tentang pengobatan ayam ngorok, ayam vector. Mantap.